tsawra dik ai Guring hpang de Amai grai dum let laika ka dat ai. Amai Yangon du ai hte bungli naw sharin nga ai hku re ai. Matsun dat ai manang jan hkawn ban a kani katsa ni rai nga ai, nye a nta madu ni mung, ngai hpe grai naw woi hkawm sa shaman nga ma ai. Shata mi hpring yang she bungli jaw na hku re da. Bungli gaw, shanhte a lusha seng kaw shana e mahkawn kawn ai bungli rai na re. Shabrai gaw shata mi 800 jaw na re da. Dai hta n-ga, lu ai shang ai hta hkan nna, bai jat jaw na rai ma ai da. Nye a matu lu na sha na nga shara chyawm gaw, shanhte kaw sha nga na re majaw, n tsang ra na hku re. Bungli lu jang she, nu hpe gumhpraw shagun ya sa na? Aw, Guring, nu hpe atsawm sha yu lajang ya rit yaw. Aba a shiga gaw na ai kun? Nu hpe mung laika ka dat sai. Grai kam let, tsawra dik ai Amai. I'm in love for the very first time. I'm like a shot in the general line. I've got happiness, laughter, joy ever after. I'm in love for the very first time. Yes, I feel that we must stick together. No matter what the future will bring. Now you said you will love me forever. And today I've got a reason to sing. I'm in love for the very first time. I'm like a shot in a general. ကိုသိန်းနဲ့ဆို ဒီအမျိုးသမီး ကျွန်တော် တစ်ခါမှ မတွေ့ဘူးခင်ဗျာ။ အစိမ်းလေးထင်တယ်ဗျ။ နယ်ကလေကွာ မင်း။ နယ်ကလား။ အေး နယ်ကပဲ။ ဒီကန ကိုတူနဲ့ training မိထားပြီထင်တယ်။ ကို training လေးငါးရက်ပဲ ရှိသေးတယ်၊ အခုဒီမှာဆိုတာ။ အော် ဒီမှာဆိုနေတာ လေးငါးရက်ပဲ ရှိသေးတယ်။ ကိုတော့ စဉ်းစားထားသေးတယ်။ ပြောပါဦး။ တစ်ပတ်မှာ နှစ်ကြိမ်သုံးကြိမ်လောက်၊ တစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ်လောက်ပေါ့။ ဟုတ်ပြီ။ ကိုမြတ်တာတို့ ဟိုတယ်မှာ လာဆိုခိုင်းမလားလို့တော့ စဉ်းစား။ ကောင်းတဲ့အစီအစဉ်ပဲ။ ကိုတူနဲ့ လုပ်ဖြစ်အောင်လုပ်ပါနော်။ ဟာ ကိုဆရာ ခွင့်ပြုမယ်ဆိုတော့။ ခွင့်ပြုပါတယ်ဗျာ။ အဆင်ပြေစေရမှာပေါ့။ ကိုတူနန်တို့လို လောပန်းကြီးတွေကိုပဲ ကျွန်တော် အားကိုးနေရတာ။ စီးပွားပျက်တွေပဲ။ โอเคပါပဲ။ စိတ်ချပါရစေနော်။ ကျွန်တော့်အကြောင်းလည်း ကိုတူနန် သိပြီးသားပဲ။ စိတ်ချပါ။ ချစ်စရာလေးဗျာ၊ ချစ်စရာလေး။ အဲ သူ့နာမည်လေးက ဘယ်လိုခေါ်လဲမသိဘူး။ အမိုင်။ အော် မိုင်းမိုင်လို့လည်းခေါ်။ အော် ချစ်စနိုးနဲ့ မိုင်းမိုင်လို့လည်း ခေါ်လို့ရတယ် နော်။ အသံလည်းကောင်းတယ်ဗျ။ ကိုတူနန်တို့တော့ အောင်မြင်ဦးမယ်ဗျာ။ ရှာတတ်ဖွေတတ်နဲ့။ ကိုမြတ်တာအကြိုက် တွေ့သွားပြီပေါ့။ ဟုတ်ပါဗျာ။ အဲ့လိုပဲပြောရမှာပဲ။ ညှိသွားပြီ။ ရင်ထဲမှာတော့ ခံစားနေရတယ်ဗျာ။ ရှင်းတာလေးရတယ်။ သူဆိုမှပဲ ပိုကောင်းသလိုဖြစ်နေတယ်။ မမ နာနာနာနော် ချင်းနာဝတုံယော ကိုမြတ်တာ ဆင်းကြမှာဆိုတဲ့လူပဲ။ အော် ကိုတူမလေ။ ဟုတ်လား။ မမ အန်တိုင် ဘာလို့မှမနာ ကိုမြတ်တာငါမှ ဟုတ်ဆရာ။ ဟုတ်ကဲ့ တွေ့ရတာပေါ့နော်။ ကဲ ကျွန်တော်လည်း ပိုဝမ်းသာပါတယ်။ ချင်းဆိုတော့ သိပ်ကောင်းတာပဲကွာ။ အသံလေးကလည်း အရမ်းကို နားထောင်လို့ကောင်းတာပဲ။ ကျွန်တော်ရဲ့ဟိုတယ်မှာလည်း လာဆိုပါလို့ ဖိတ်ခေါ်ပါရစေ။ ကျွန်တော့်ကိုလည်း ဦးတူနန်လိုပဲ သဘောထားပါနော်။ နာမည်လေးကတော့ မိုင်းမိုင်လို့ခေါ်ရင် ရတယ်မလား။ ဟုတ်ကဲ့ ရပါတယ်ရှင်။ အော် ကိုမြတ်တာလား။ မပူစမ်းပါနဲ့ကွာ၊ စိတ်ချစမ်းပါ။ ပို့လိုက်မယ်၊ ပို့လိုက်မယ်နော်။ ဆင်းကြမှာကို ပြောတာမလား။ ပို့လိုက်မယ်။ စိတ်ချ။ ဒါပဲမလား။ အေး အေး ဒါပဲနော်။ Nwa na lu, dai, seng chyam ai hpe ya, myen la ni hpe bai shi yaw kau hkyen nga ndai. Shi gaw grai kanu langai sha lu ai, grai matsan mayan re ai, anhte hpe grai kam na hpaji sharin na matu she shangun dat ai re nang. Ka, ning nu nang wa mung, ngai hpe chye na shut wa rai n sai. Ya ndai lam gaw, Ma Seng Ja Mai a matu mung akyu rawng ai hpan re le, gam kaja jang goi sahte jan, tara shang num kaji pyi byin chye hpan nga le. Ya shi sahte jan tai jang, anung ni a matu grai akyu rawng ai hpan re le, ga, nang hte myit yu lu. Dai gaw rai sa, ning na ma Lu Tawng hpe zawn majoi jahten shabrang kau yang, gara hku di na rai? Dai ma Lu Tawng e, shi makang kap ai n mu ai shi ma gaw, shi nau mying kaba mayu ai n mu ai, htura la hte zawn zawn, lera la hte zawn zawn, kadai shi hpe tara shang la mayu na i? N byin ai gaw, shi gaw. Nanhte la ni mung, madu jan n tai yang, hpa bungli mung n mai jaw ngu, goi e, hkyet rung ai lu. Nanhte num ni ni mung, gumhpraw sha lu na nga jang gaw, grai kam ai le, grai kam ai n rai ya, yu la, ahpre she laja hkra hkra re. Rai sani, nwa nang lu, ai she nga nga. Cha tsun nga le nang wa mung. Lu lu. Taw, taw, taw. Taw, taw ma. Ga, nu ni mungdan wa nu, grai she magrai nga de ra, nga baw wa. Oh, Ma Seng Mai yu wa ra ai. Dai na nang Kumyita ni a hotel wa mahkawn sa hkawn ra n re ni taw? Re nu lu, dai majaw dai ni sha Kumyita hte shi chye ga dai seng hkan nai, mahkum lawng ni woi mari hkawm rai na, shi ra ai seng wa nan ap kau da sai. Oh, nu lu, dai ni amai Tsan Chyawm hku lai wa le, ning Lu Tawng hte grai bung ai mu dat ai. Shi hpe yu jang, bungli shaja galaw num ning zawn, akya mung n rai, ga num ni hte hkawm taw she mu re lu. Eh, n rai na re, dai masha shut ai she rai na re, n mai byin ai. N re nu lu, shi mung amai hpe grai chye zawn yu ma wa she re gaw. Dai shaloi nang, Kumyita hte mawdaw rau jawn nga n rai? Re wa lu. A, Kumyita ma gaw, sumla krung shadang sha shadu na hkan yu she rai na rai gaw, shi mung grai sahte nga moi, shanhte gaw nang hpe nawn na rai, grai gam kaja ai, shi sha rai na re nga na, grai hkan yu she rai na rai gaw. N rai na re, n rai na re. Nam nang Lu Tawng me, ya shi maigan sa na matu pyi she lajang taw sai he nga tsun ma ai. Dan jang gaw, amai masha yu shut ai she rai na re i lu lu. She rai, she rai. Mungkan ntsa wa mi masha bung ning bung rai grai she law. Nang mung grai ba na sai, nu wa hkring la su. Mamai, wa lum tsun dan na. Ya nang ndai Kumyita sahte de hkrum ai, grai gam kaja ngu hkam la u yaw, grai shakut u re lu. Oh, Kui. နောက်ကျလိုက်တာ ဒီနေ့။ အာ အခုလည်း စောလာလို့။ ကိုကြီးက ညှစ်ထားတာဆို။ ကိုယ့်အလုပ်ပဲကွာ ဒါ။ နဲ့ ကိုကြီး၊ ဘာတောင်းမလဲ။ အာ ကိုကြီးအတွက်က မနေ့ကည လက်ကျန်ရှိသေးတယ်မလား။ ရှိသေးတယ်၊ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါချလိုက်။ ဟုတ်ကဲ့။ မမေ ဘာသောက်မလဲ။ မမေ Coca-Cola ပဲသောက်။ Coca-Cola တစ်ဘူး။ ဟုတ်ကဲ့။ နော်။ အာ ညီလေးလား။ ညီလေး အဲ့ဒါလေး အားကိုးရတာ ညီလေးက။ ဘာလိုအပ်သေးလဲ။ အဲ့ ဘူးဖောက်လိုက်ကွာ။ ဖောက်လိုက်မယ်နော်။ ဟုတ်ပြီ ဖြည်းဖြည်း ဖြည်းဖြည်းလေး။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်။ ကိုယ့်ရဲ့ဟိုတယ်မှာ မမသီချင်းလာဆိုပေးတယ်။ ကိုယ့်ကိုလည်းကူညီတယ်။ ဒီနေ့ကိုသိပ်ဝမ်းသာတယ်။ ဒါတော့ဒီနေ့ မမကိုဂုဏ်ပြုတဲ့ပွဲ၊ ကိုဒီပွဲလေးကိုကျင်းပပါရစေ။ နောက်တစ်ခုက ကိုမမကိုလက်ဆောင်လေးပေးချင်တယ်။ ဘယ်လောက်ပဲတန်ဖိုးကြီးကြီး၊ ဘယ်လောက်ပဲဈေးများပါစေ၊ ကိုဝယ်ပေးချင်တယ်။ ဆိုတော့ မမဘာလိုချင်လဲ။ လိုချင်တာ ပြောပါ။ မိုင်းမိုင် ဘာမှ မတောင်းတတ်ပါဘူး။ ကိုကြီး မေတ္တာစေတနာရှိတာပဲ ပေးပါ။ ဟာ ဘလို့ဘလို့ ကိုကြီး မေတ္တာစေတနာရှိတာပဲ ပေးပါ။ ဟာ ရိုးလိုက်တာ မိုင်းမိုင်ရာ။ သိပ်ရိုးတာပဲ။ အဲ့ဒီရိုးတာလေးကို ကိုကြီးက သဘောကျနေတာ။ တချို့ဆို နှစ်ခါတောင် မမေးရအောင်။ ကိုကြီးက ထပ်ခါထပ်ခါမေးမှ မိုင်းမိုင်က မလိုချင်ဘူးတဲ့။ မိုင်းမိုင် အဲ့လိုရိုးသားမှုလေးဟာ သနားစရာလည်းကောင်းတယ်။ ကိုကြီးရင်ထဲမှာ အဲ့ဒါလေးတွေ အမြဲတမ်းသတိရနေမှာ မိုင်းမိုင်ရာ။ ကဲပါ ကိုကြီးက မိုင်းမိုင်ကို ဂုဏ်ပြုချင်တဲ့အနေနဲ့ ဒီပွဲကိုလုပ်တယ်။ ဆိုတော့ မိုင်းမိုင် ဘာလိုချင်လဲ။ တစ်ခုတော့ပြောကွာ။ ကိုကြီးက ဂုဏ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ကို ပေးချင်လို့။ မိုင်းမိုင်အတွက် ကိုကြီးပေးမဲ့ အဝတ်အစားတွေ ပစ္စည်းတွေ မိုင်းမိုင် မဝတ်ပါဘူး။ မိုင်းမိုင်အတွက် မလိုလည်း မလိုအပ်ဘူး။ မိုင်းမိုင် အမေကို ပြုစုချင်တယ် ထောက်ပံ့ချင်တယ်။ မိုင်းမိုင် ဒါပဲသိတယ်ကို။ ဒါများ မိုင်းမိုင်ရာ။ ကိုကြီးကို ကူညီတောင်းစမ်းပါ။ စောစောကပြောပေါ့။ အဲ့ဒါဆို တလို့လို့ မိုင်းမိုင်တို့ရဲ့ အိမ်လိပ်စာကို ကိုကြီးကို ပေးထားနော်။ ကိုကြီးရဲ့ရုံးက ကိုကြီးတပည့် မန်နေဂျာတွေကို စာတိုက်ကတစ်ဆင့် ပို့ခိုင်းလိုက်မယ်။ ဟုတ်ပြီလား။ မိုင်းမိုင်တို့ရွာက စာတိုက်က စိတ်မချရဘူး။ ဟုတ် ကဲ တလို့လို့ မနက်ဖြန် မိုင်းမိုင်တို့အိမ်ကို အဲ့ဒီပိုက်ဆံတွေကို ကိုကြီးလာပို့ခိုင်းလိုက်မယ်။ ဟုတ်ပြီလား။ မိုင်းမိုင်တို့ လူကြုံရှိတဲ့အခါလဲ ထည့်ပေးလိုက်ပေါ့။ ဟုတ်ကဲ့ ကိုကြီး။ ကိုကြီးကျေးဇူးတွေ မိုင်းမိုင် မမေ့တော့ပါဘူး။ ဒီအတွက် ကိုကြီးရဲ့ဟိုတယ်မှာ မိုင်းမိုင် သီချင်းဆိုပေးပြီး ပြန်ဆပ်ပါ့မယ်။ ပြန်ဆပ်မယ်။ ရိုးလွန်းလိုက်လား မိုင်းမိုင်ရာ။ သိပ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကွာ။ ဒါနဲ့နေပါဦး မိုင်းမိုင် ဒီလောက်သီချင်းဆိုကောင်းတာ အသံကောင်းတာ မိုင်းမိုင်တို့မြို့မှာကော မိုင်းမိုင် အဆိုတော်လုပ်ခဲ့ဖူးသလား အရင်တုန်းကလေ။ မိုင်းမိုင် အဆိုတော် မလုပ်ဖူးပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အသင်းတော်ဘုရားကျောင်းမှာတော့ ခဏခဏဆိုတယ်လေ။ နောက်ပြီး church ကလူငယ်တွေလည်း အားလုံးလိုလို သီချင်းဆိုတတ်တယ်။ သီချင်းဆိုတာ မိုင်းမိုင်တို့အတွက် မခက်ပါဘူး ကိုကြီး။ အေးပေါ့ကွာ။ မိုင်းမိုင်က ငယ်ငယ်လေးတည်းက သီချင်းကို စနစ်တကျ ဆိုလာတယ်ဆိုတော့ သိပ်တော်နေမှာပေါ့။ သိပ်တော်တဲ့အတွက် ကိုကြီးက မိုင်းမိုင်ကို ဆုချမယ်ကွာ။ မိုင်းမိုင်ရာ ကိုကြီးနဲ့တွဲနေတဲ့ အဆိုတော်တယောက်က ဒီလိုမျိုး ပုံတုံးတုံး နာရီပတ်နေ စိတ်ကောင်းမလဲ။ ချွတ်လိုက်စမ်း။ နေနေနေ မိုင်းမိုင် ဒီမှာ ကိုကြီး မိုင်းမိုင်အတွက် လက်ဆောင်ဝယ်လာတာ ပါတယ်ကွာ။ ထားထားစမ်းပါတဲ့။ ဒီမှာ နာရီလေး ကိုကြီးရဲ့ မေတ္တာလက်ဆောင် မိုင်းမိုင်အတွက်။ အိုးအိုးအိုး လှဘူးလား။ ယောက် မိုင်းမိုင်အတွက် ကိုကြီး ဘယ်လောက်အထိ မေတ္တာပြချင်လဲဆိုတာကို ဒီနာရီလေးကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် မိုင်းမိုင် သိနိုင်ပါတယ်။ မိုင်းမိုင်အတွက် လိုက်မယ်လို့ ကိုကြီးထင်တာပဲ။ ကဲ မိုင်းမိုင် ဝမ်းမသာဘူးလား။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကိုကြီး။ ရပါတယ်ကွာ။ ကဲ ဒါနဲ့ ဒါပြီးလို့ရှိရင် မိုင်းမိုင် ဘယ်သွားချင်သေးလဲ။ ကိုကြီးကိုပြောလေ အားမနာနဲ့။ မိုင်းမိုင် ဘယ်မှမသွားချင်တော့ဘူး။ အိမ်ကိုပဲ ပြန်ချင်တယ်။ ကဲ မိုင်းမိုင် ဒီလိုဆိုတော့ ကိုကြီး အိမ်မဲလိုက်ပို့ပေးမယ်နော်။ သွားရအောင်။ အမေလေး အဲ့နာရီကိုလေ ထားထားစမ်းပါ ညီလေး။ ခဏခဏ ဒီခဏ ဒီနာရီလေးကို ပေးချင်လို့ကွာ။ ကိုကြီးနဲ့ ဖေညီမလေးတို့ရဲ့ လက်ဆောင် မင်းအတွက် ယူထား ယူထား။ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ ကဲ သွားပါမယ်။ သွားမယ် ညီလေး။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ ဟေ့ ကိုကြီးနဲ့ ညီမလေးတို့ ထာဝစဉ်ပေါင်းနိုင်ကြပါစေလို့ ဆုတောင်းပါတယ်။ E, ning e, anhte matsan gaida wa, ndai re shawa bungli hta galaw sha taw nga gaw n loi sai. Masha tam bang na mung gumhpraw n lu re wa, ndai re, anhte prat wa, gane na, galoi wa lawt lu na kun i? Nlaw, ning e, yak nga, yak nga. Masha tam bang na mung hprawng hkying dring she nga, ning chye di na. Nta ya sha ya sha kabai da na mung, uwa ni ma mat mat ma sai. Hpraw tam hkawm ma ning, ning mi re hkawm nga ma re n chye. Tsim hte tsam. Prat ndai de wa yak nga, yak nga. Nlaw, ning e, byin ai hku mi prat jahtum ra sam sa ga ai. Ni pa, ni pa. Hkada ma ring? Amai kaw na laika hte gumhpraw du ai le, dai ni ngai mare de sa du nna la wa ai. Grai kabu sai, grai kabu sai. Aning, grai kabu sai, ma kaw na gumhpraw hte laika du nna hkring na ya. Sa, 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 ma, hti ga. Mai, mai. Ga ke, hti mi sai, ga ke, nang dung dung, she hti dan yu ai, ga, ni ma mi sai gaw, n lawm ai hte. Dat yu ga. Man de shu shu wa. Ma, ni ban de jum da. Ni ba, madat u yawng, ngai hti dan na. Chyeju Madu nu, amai grai madum let laika hte gumhpraw mun mi shagun dat ai. Karai Kasang amai hpe grai karum ai hku re, lai sai shata na gumhpraw hpe ra ai hpun palawng ni mari la ai, ndai gumhpraw gaw amai mahkawn hkawn grai pyaw ai majaw, amai a bungli madu Lauban wa laksan shagrau ai gumhpraw re. Amai hkawn grai chye hkawn hkung ai e. Chi, chi, chi. Nu ra ai kaw jai lang u, amai bungli grai bai shakut na nngai. Shakut lu, ma shakut lu, shakut. Ba a shiga gaw na nga n ni? Nu, shawa bungli a matu mung gumhpraw sha bang kau nu yaw. Hkamja lam sadi u, tut hkamja nga u ga, kyu hpyi let tsawra ai kasha amai. Shi Lauban mung grai kaja nga i, grai myit su ai nga. Rai nga, rai nga. Ni ba, ngai hpe mung amai laika shagun ai. Ya shi gumhpraw loi li tam ngut jang gaw, bai wa na re da. I, hau naw nga da. Shi hkamja ai lam ni ka dan dai. Oh, oh, oh. Na grai dum ai nga ni ai. She, ni ba gaw law dai. Hka, hpa naw sawn yu ga, re nge. Ni ba ja bu bu. Htam shi alu, 1000 shaw kau. Htam shi alu 1000 shaw kau. Gaw, 9000 nga. Mun mi re, ma nan shagun gumhpraw re. Ni ba chyeju dum alu naw bang yu e. Rai nga, rai nga, Karai Kasang hpe gaw bai chyeju dum ra ai. Chyeju dum alu 1000 shaw kau nga, 8000 ngam. 8000 kaw na ni ba, kachyi shaw la ra, 6000. Myit gaw shata shagu shaw kau re. Ni ba shaw la, 2000 ngam. Dai 2000 gaw, ni ba ya na lang gaw, shawa bungli n sa sai masha shaw bang kau na re. Ni ba mung, ngai pu la mat ni, njin wa rai sai. Ha, ni ba, ni ba chye sha na matu manaw ngam dan da u le. Dai kachyi shaw na gaw, 3000 sha naw shawng jaw dan da u le. Hpang she ra ai 3000 hpe bai jaw ga, n rai yang ni ba chye sha na n nga sai gaw. Ring e, ni ba kaga hka ni manaw kap ai, amai gaw shata shagu mi she n lu shagun na, mahkra hte kalang na shaw la kau na re. Shi shi mung, masha ni man e mahkawn hkawn ra re gaw, gade mi she mari shakya ra nga, masha ni zawn e bung hkra le i, hkan nta na hpa gun sa lu ai n re wa gaw, hpu ba sha pyi le li shagun jaw yang gaw, rai na wa, nhkau ba mung, hpa shiga sha n na mat. Amai coffee lu sai, lu sai, Lulu. Oh, Lulu. Boss gaw myit da ai grai myit kaja ai nga i e. Masha nsawm mung, grai chye matsan dum, grai chye krum chye i, ginhkra ginra mung n nga ai. Amai hpe mung grai matsan dum chye ai rau, dan na amai hpe grai gawng run wa ai rau. Amai e hpang gawng run ra goi. Shanhte daram ram lu su ai ni wa, amai nang ahkaw ahkang n chye la na she rai nga ai. Kaga numsha ni lama she rai yang gaw, gade she amyat htup la kau sa na. Ya prat wa dai zawn re ahkaw ahkang hpe gyam ai chyu chyu hkrai re lu. Kaning di amyat htup na mi, hpa baw amyat htup ai ma? Aw, amai e, Kumita hpe e mani makrai, le wa ngu masu shamyawk rai na, le ra mari ya rit, ndai mari ya rit nga tsun ai baw le. Hi, dai hku wa ngaw, hi, amai gaw n gwi ai. Ya pyi naw Kumita jaw ai amai gaw, amai mahkawn hkawn ai hpe shi ra sharawng di, shi shagrau ai ngu na she, amai na atsam hpe shagrau ngu na she, amai shi jaw la gwi ai, dai hku wa n gwi ai. Dai majaw she Kumita gaw amai hpe grai myit shang sha taw nga gaw, shi nu lum hpe gara hku tsun ai, amai nang chye i? Kaning ngu tsun ai mi nu lum? အမိုင်လေးက တကယ်ရိုးသားဖြူစင်တာ၊ ကျွန်တော်သိပ်သဘောကျတယ်။ ခုခေတ်မိန်းကလေးတွေ ဒီလိုရိုးသားဖြူစင်တာ တကယ်ရှားတယ်တဲ့။ ကျွန်တော်သူ့လိုမိန်းကလေးမျိုးရှာနေတာကြာပြီ။ ခုမှပဲတွေ့တော့တယ်တဲ့။ ကျွန်တော်သူ့ကိုအိတ်ဆောင်အတွင်းရေးမှူးခန့်ချင်တယ်ဗျာ။ လစာကောင်းအောင်ပေးမယ်၊ ပြောပေးပါ nga tsun ai she re gaw, amai. Nwa lu Mandalay na bai wa jang she bawng yu ga ngu sha tsun da nngai. Hello. Aw, kawa kun? Aw, e, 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 e. Hpa n tsang ra goi, hpa hkra galaw da na? Aw, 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 langai mi gaw tsun ra ai. N sha Amai hpe le, Ku Myit Ta wa she shi a pocket secretary hkan mayu ai da. Dai an hkung hpe kahkaw hkang hpyi nga re, gara hku rai na kun e? Aw, e, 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 rai sai. Rai sai i. Hkam ja lam sadi re lu, chyaru sha bai lu hkawm na. Rai sai yaw. N mai n wa lum, bat mi daram naw na na re nga majaw, lam hta tsun kau dat sai. Dai ram lu yak ai ahkaw ahkang hpe lu nga yang, kawan shang galaw shangun naw nga ai. Ga masha mung shang mat chye da. Gai, Amai nang gaw gara hku? Lu lum ni mai nga jang mung, Amai mung mai lu ai. Lu lum, dai gaw hpa galaw ra na rai? Mahkawn gaw n mai hkawn sai. Aw, Amai e, pocket secretary ngu gaw, boss wa gade sa yang hkan sa, boss wa bu hkawm jang hkan hkawm rai na, shi shangun ai mahkra galaw ya baw shi re gaw, mahkawn mung shi mahkawn shangun jang gaw, mai mahkawn na rai nga le. Gai, Nu Lum, Ku Myit Ta hpang de hpung shaga kau dat na sai yaw. Mai sa Lu Lum.မနက်ဖြန်ကို မန္တလေးကို ကိုရိုးသွားစရာရှိတယ်နော်။ အဲ့တော့ မန္တလေးကို သွားဖို့ကိစ္စ စီစဉ်စရာရှိတာ စီစဉ်လိုက်အောင်။ ပြီးတော့ ဒီကိုကြီးရဲ့ မန်နေဂျာကိုလည်း သွားခေါ်ပေးနော်။ ပြီးရင် မမိုင်လည်း ကိစ္စချက်လုပ်ပြီး အေးဆေးနားလိုက်အောင်နော်။ ကိုကြီးမြင့်တာ ဒီဆိုင်ပဲ ခဏခဏလာနော်။ ဒီဆိုင်က ကိုကြီးမြင့်တာရဲ့ စိတ်ကြိုက်ဆိုင်။ ထိုင်နော်။ ဒီဆိုင်က ကိုကြီးသူငယ်ချင်းပိုင်တဲ့ဆိုင်ဖြစ်တယ်။ နောက် သူကလည်း ကိုကြီးတို့သူငယ်ချင်းတွေကို ဒီမှာပဲ အမြဲတမ်း စားစေချင်တယ်လေ။ သူငယ်ချင်းတွေကို။ ညီလေး၊ ဘာသောက်မလဲ။ မမိုင် Mirinda ပဲသောက်မယ်။ ဟာ၊ မမိုင်ရာ၊ Mirinda တို့ဘာတို့ဆို သိပ်များသောက် ချောင်းဆိုးတတ်တယ်။ ဒီည ဘီယာသောက်ပါနော်။ မမိုင် ဘီယာမသောက်တော့ဘူး။ သောက်ကြည့်ပါ မမိုင်။ သိပ်သောက်လို့ကောင်းတာ။ Foster ဆိုနာမည်ကြီးပဲ။ သောက်ကြည့်ပါနော်။ ညီ၊ Foster နှစ်ဘူးလား။ အေး၊ တခါတည်းဖောက်လိုက်ပါညီ။ မမိုင်၊ ဒီလိုမျိုးအချိန်လေးရဖို့အတွက် ကိုကြီးက စိတ်ကူးယဉ်နေတာကြာပြီ။ မီးခြစ်လေးလုပ်ပါဦးညီလေး။ ရပါ။ လူတော့ ရှိတာ ပြော။ အေး၊ ကိုလှိုင် ခေါ်လိုက်မယ်နော်။ မိုင်းမိုင် သောက်ကြည့်ပါကွာ။ ဒီဘီယာကလေ အပျော့စား၊ ကျန်းမာရေးနဲ့လည်း ညီညွတ်တယ်။ ဒါသောက်လိုက် လန်းသွားတာလူ။ သောက်ကြည့်နော်။ အေးလေ၊ ကိုကြီးမေတ္တာ အဲ့လောက်တိုက်မှတော့လည်း နည်းနည်းသောက်ကြည့်မယ်နော်။ မကောင်းရင် နောက်ဆို မသောက်တော့ဘူး။ ကြိုက်သွားမှာပါ မိုင်းမိုင်ကလည်း။ ဖြည်းဖြည်းသောက်ပါ မိုင်းမိုင်။ ဘာကြီးမှလည်း မသိဘူး၊ ခပ်သက်သက်နဲ့။ ကြိုက်ပါဘူး။ အစပိုင်းမို့ပါ မိုင်းမိုင်ရယ်။ သောက်စရှိသွားရင်လေ ဟုတ်လား။ ချိုလို့ ချိုလို့ မိုင်းမိုင်ကြိုက်တဲ့ Mirinda တော့မှ သောက်ချင်စိတ်တောင် ရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ သောက်ကြည့်ပါဦး မိုင်းမိုင်။ အိုး အိုး အိုး၊ ဖြည်းဖြည်းသောက်မှာပေါ့ မိုင်းမိုင်။ နည်းနည်းထပ်ထည့်ရအောင်။ နည်းနည်းလေး နည်းနည်းလေး။ နည်းနည်းလောက် ထပ်ထည့်ရအောင် မိုင်းမိုင်။ နည်းနည်းလေး။ တော်ပြီကို။ နည်းနည်းပေါ့၊ နည်းနည်းပါ။ လက်ကလေးဖယ်လိုက်။ နည်းနည်း ပီကုန်တော့မှာပါ။ နည်းနည်း နည်းနည်းဆို မိုင်းမိုင်၊ နည်းနည်းလေးပါ။ နည်းနည်းလေး။ ဖြည်းဖြည်းသောက် မိုင်းမိုင်ရ။ ဖြည်းဖြည်းသောက်၊ ဖြည်းဖြည်းသောက်။ ဖြည်းဖြည်းလေးသောက်၊ ဖြည်းဖြည်းလေးသောက်။ မလေး မိုင်းမိုင်ရယ်။ သိပ်မများသေးပါဘူး။ ကိုကြီး ခေါင်းနဲ့လည်းမ လွတ်။ သိပ်မများပါဘူးကွာ။ နည်းနည်းလေးရှိသေးတယ် ဥစ္စာ။ ကိုမေတ္တာ။ ကိုမေတ္တာလေ ကြောက်သွားတာ။ မကြောက်ပါနဲ့ မိုင်းမိုင်။ ကျမဘဝတော့ ပျက်သွားပြီ။ ဘာလို့ငိုတာလဲ မိုင်းမိုင်။ ရှင် ကျမကို ချစ်စရာလား။ မငိုပါနဲ့ကွာ။ ကိုကြီးက မိုင်းမိုင်ကို ချစ်လွန်းလို့ပါ။ ဒီမှာကြည့် ဒီမှာကြည့်။ ကိုကြီးက မိုင်းမိုင်ကို တရားဝင်လက်ထပ်ယူမှာပါ။ မိုင်းလေးကလည်းကွာ မငိုပါနဲ့။ ဒီမဲ့ မိုင်းလေးဘဝအတွက် ကိုကြီးအကုန်တာဝန်ယူတယ်။ ပြည့်စုံအောင် ကိုကြီးထားမှာပါ။ ကိုမေတ္တာ တကယ်ပြောတာလား။ အော် ကိုမညာပါဘူး။ တကယ်ပြောတာ။ တကယ်ပါကွာ မိုင်းမိုင်လေးက။ Moi de. Nga na wa ni? Le sang mai kanu tsi rung rawng ai sakan kawan ta ku e. Ayi yu, tsi rung sa sai i, Karai Kasang ra ngu moi de. Ngai mung sa du na, sa du na ngu kalang mi mung lu sa du shing ai. N-gun ram ram yawm ai hku rai ta nu ai, ya hte shawa bungli dabang kaw na wa ai kaw na me she grau mat ta nu ai. Ya kadai hte sa wa sata? Kadai hte chye rai na law e, gumring hte gaw e. Gumring mung, jawng bungli hta lai nna gaw, kani ba hte she seng mat lu ai. Nle, gumring yu lajang na pyi rai sai, nu pa dat ai mu, ma gaw ma hte shaprang ma na, shi grai a jam jau taw nu ai gaw. Ma shaprang kau ai mung, langai mi n jawng gaw, langai mi hku na gaw jaw ta nu ai, hka, seng mai jan shata mi mun mun shagun jaw ai wa, seng mai jan hte n tam yang gaw, grai yak na hku she rai ta nu ai. Seng mai de gumhpraw shadit de loi loi sha lu shagun kun re, hpa wa galaw kun i? Mahkawn hkawn ai sha gaw rai kun? Grai mi shang sha na zawn she nga rai nga ai. Hpakan e lung ai kahpu pyi e du ga gumhpraw pyeng n byin lu shagun shi. Aw, dum sai, dum sai, le deng lahkawng tsan ai mare ka-ang kaw na, myi tung jan mana de sha Yangon de na bai du wa ai nga, nang seng mai a lam ni chye mayu jang, dai wa ai she sa san yu su ya. He, rai i moi de. Yangon seng mai hpe Yangon de sa sa mu shi n rai i? E, e, shi de hkrum yang she seng mai lam masin yang chye na re. Kat mare na sa san yu na ya. E, la sa yu su, sa yu su, nang sa san la la, anhte bai wa tsun dan ya. Sumtsan hkawm tim hkan nang ra mu. Hkan nang ra ku e, ma ni sha mung Mandalay de shan hkrai lung ma ai da, ya na ta gaw Ngapali de bai sa na ma ai da. Shi dan nga yang gaw madu jan mu she n tai ra nga dawng. Dai wa mi gaw sawn dat yang hkren sha rai nga ai. La ni wa mi gaw dai sha madung tawn ai zawn sha n rai ma ni e. Nau pyi she rai, seng mai mu law la n rai sai. Shabrai pyi shadit de jaw da sayang gaw, chyi sha law na nu ji tai hkum sharai nga hka. Ma e, ma seng ja mai hte, nan lahkawng hte anhte nta sha ni yawng grai myit hkrum ai, shi hpe mung grai tsawra ga ai rai tim, nung kaji tai hkawm ai nga, nung mi tsun ga nga yang gaw, masha la shaw ai nga shiga na ai kaw na, anhte nta na ni, gara hku mung myit n hkrum ga ai re lu. Ma e, na myit hpe mung shayaw kau nu. Nni pa hpe chyawm me gaw, kyu la ai hku, mai byin ai daram anhte lajang dat na re. Hpung-up sara wa tsun yang gaw, salum ana hte sailung ana lahkawng yan re nga, nau myit nta shara n nga sai nga tsun ai da. Lama wa kasha shiga she na yang gaw, grau n mai na re, kahtawng ting hpe n-gup shing na hku she naw hkan tsun, hkan ginhtim ra nga ai. Ngai kachyi mi mung n myit n da ai, kaw myit ta a nu ji tai taw nga ai, shata mali manga she rai wa sai. Yau sai, nye prat ndai, kaga mi san seng sana mung n rai. Kaw myit ta hpe kaja wa hkungran la nna, nu hpe woi la kau na kun? Ning ngu myit dawdan hkyen shagu, gu ring tsun ai ga hpe dum ai, gu ring a ga ni hpe gara hkum lap lu na ta? Maigan la she la sana ngu kaja wa, gara hkum myit dawdan lu na ta? Kaga amyu shayi shadang sha ni, lu su ai, tsawm ai, kyet ai, hkaw ai, ga ngwi ga pyaw chye shaga ai hpe yu ra nna, agung alau hpe n tawt kau lu sayang, tinang a amyu ntsa sadi n dung, lit n gun ai wa tai wa saga ai. Shang wa rit. Ashawng laika langai du wa. E, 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 chyeju ga si ya. N rai gaw. Tsawra dik ai amai, gu ring ndai laika hpe grai n wam ai sha, amai hpang de laika ga shana dat ai. Ndai laika lu ai hte rau naw wa rit. Ni ba hkum n pyaw ai ram ram sawng mat wa sai. Laika ndai mung shi ya daram na yang she, amai a lata kaw du na re nga yang, pyi hpang hkrat mat na sai amai. Ni pa amai nan nau hpe grai marit nga ai, hkawbrang a shiga mung dai ni du hkra n na mat sai. Amai myit n kaji ai sha naw wa rit yaw, hpa mi rai rai, Guring gaw amai a ntsa tutnawng chye na let, tengman ai tsawra myit hte la nga ai ngu n-gun jaw dat nngai. Amai lawan du wa lu ga, tsawra shawang myit kaba hte, Guring. Wa sana, wa sana. Nu hpang de she wa ma sana re. Ningmai, gara de law? Hpa mau taw nga ai, ngai lu tawng le, n matsing sai. Matsing dik chye dik gaw e. Nau kabu mat na, gara hku kabu rai hpe n chye tsun. Ya ni nu tawng nang gade sa na? Ngai kun, yang u rama ni hte kwa ya shaman ngu nna, masha hkan sa na wa le. Oh, nang gaw, rai ni hpa ni de gara de law? Ngai nta de wa sana ngu, buga de wa sana. Aga, dang e hkrak rai sai. Ngai mung wa na ngu le, manang n lu na. Ningmai nang ngai hpe lani mi sha n lu la na i? Ngai n kam la ai mat ni e, ngai nang jang hpung ngai kaji mi di n kam nga sai, ngai ya jang pyi grai wa mi sai. Hpa n tsang ra, na na lam ngai chye nga ai. Ngai na mala hpa chye lu? Saw saw ya n mai tsun ai, o, hpung ginra hte she wa saga. Yaw, gawng woi tsun dan na. Gade Ningmai, ngai gaw she, hkring sa nang, jahkring she, sya tum ai hte sya awng gam hpe, shachyen na ya shing e akyu hpyi sa ai ra. Oh, akyu hpyi sa ga e. Oh, ning nu tawng. Moi ya de ning nu tawng hpe, san chyawm mu de ten zawn e, bungli galaw sha wa le. She rai di gaw e, ngai mung nang rai sa mai ngu yu dat yang, dai na makau dung taw nga ai Myen la wa ngai hpe mu jang, ngaw tapat lawan la kau she rai gaw. Ning gaw nanhte Myen la hpe chye u? Chye di gaw e, chye pyi, wora hkran hkran lai hkra pyi chye, dai majaw she, nang hpe sa sadi jaw na ngu na, nang nga ai shara de sa yang, shanhte ngai hpe nang hpe n jahkrum jaw ma ai she rai yang. Oh, re. Dai majaw she, kalang mi ngai hpe numsha ngai sa tam ai nga na, ngai na shangun ma wa wa tsun dan ai gaw. Oh, ningtawng nang hte rai nga hka. Dan na she ngai ningtawng nang hpe mu dat dai ngu tsun ai she, nu lum yan wa lum hpe ngai wa san yawng she. Kaning da i? Kanang na lu tawng chye rai na da, lu tawng mi gaw, le maigan sa na matu lajang na, maigan kaw pyi she n du sadawng da. Dai hku nga kau ma shi raw, dan na ning lu tawng n mai byin ai, n mai byin ai nga hpe akying tsun ma le. Ningmai, nang hte ngai hkrum jang, shanhte a lam ni yawng chye ma na hkrit nga ma ai mu. Hpa na myit ning taw? Ningmai, dai na wa lum ngu ni gaw, kaji ba makang n kap ai ni, amyu shara dut sha nna, myu tsaw myit kaji ba n rawng ai ni rai nga ma ai mu. Ga gaw kaja pyaw pyaw, jahkyaw myit rawng ai ni rai ma ai. Shan nu wa ni lu su nga mai na matu, tinggyeng myit chyu sha tup rawng ai ni rai ma ai lu. Shanhte hpe kamhpa na sa wa ai Wunpawng amyu sha ni yawng hpe, sai amyu myu hte dut sha rai ma ai lu. Chye i? Shanhte gade lu su tim, ngai gaw kaji ba yu n kaba ai. Ningtawng e, ngai gaw kaji pyi n chye na masai. Ngai hpe naw she tsun dan yu rit. Ngai salang tun na ni nta du shaloi, shanhte lusha seng pyi rai n hpaw ma ai. Ngai hpe pyi, shanhte chye ai malu masha seng gaw, hpai jaw hpai ya bungli galaw shangun ma ai gaw. Anhte kahtawng na na yang gaw, ningtawng nang mahkawn hkawn sha na, grai galu kaba mat sai nga she na ai gaw e. Kana na rai na law, dai madang du na matu ngai grai sum hkam ra ai. Hpai jaw hpai ya bungli galaw shaloi mung, sa sha ai masha kaba ni a le masawp, aw masawp rai na, grai hkam sha ra ai. Pawt yang mung, seng madu ni bungli n jaw mat na hkrit rai na, grai na hkam sha kau rai sa. Shing rai nga yang, dai ningmai na na, Myen la ku myit dat de, hkrum ai she rai yang. Lu tawng, jahkring na tawng. Ya nang hpe wa lu masachyen ya mi bai ndai, kum myit ta nga, sumla hkrung gate de sha e, ninghkring kaba wa ra nga she, grai chye ai, kum myit ta. ကျွန်တော့်တူ တူမလေး။ အော် နာမည်ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ တောင်။ လူတောင်။ နှုတ်ဆက်ရအောင်။ လှတယ်ကွာ။ တောင်။ သီချင်းလည်းဆိုတတ်တယ်။ အော် နော်။ ရုပ်ရှင်လည်းဝါသနာ။ ဟာ ကိုတူနဲ့ တွေ့ပြန်ပြီ၊ တွေ့ပြန်ပြီ။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်ရဲ့ကုမ္ပဏီမှာ ကြားပြီးပြီနော်။ အော် သိတယ်လေ။ မင်းသမီးတစ်လက်လိုနေတယ်ဆိုတာ။ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မလို့ အဲ့ဒါအခု ကြုံတော့ပါလေ။ လူတောင်သုံးချင်တယ်။ ညီမလေး ဘယ်လိုမှမအောက်မေ့နဲ့။ ရှာဖွေလေတွေ့ရှိလေပဲ။ ဖြစ်ပါ့မလား ကိုမြင့်သားရဲ့။ ဟာ ဖြစ်တာပေါ့၊ သိပ်ဖြစ်တာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကုမ္ပဏီမှာ ဒီလောက်ချောလှပတဲ့ညီမလေးကိုမှမသုံးရင် ဘယ်သူသုံးမှာလဲ။ မဟုတ်လား ကိုတူနဲ့။ သိပ်ဟုတ်တာပေါ့ ကိုမြင့်သားရဲ့။ ကိုမြင့်သားကိုမှအားကိုးနေရတာ ဒါမျိုးတွေက။ လောဘကတော်ကြီးလည်း သဘောကျမယ်ထင်ပါတယ်။ Shi rai loi, ကိုမြင့်သား gaw anhte a nta kanu hpe grai karum la wa shi ai atawng e. ဒါဆိုဒီလိုလုပ်၊ မနက်ဖြန်ညနေကို ညီမလေးအလုပ်သိမ်းတဲ့အခါကျရင် ကိုကြီးလာခေါ်လိုက်မယ်နော်။ ဦးတူနဲ့ မနက်ဖြန်ညနေအလုပ်သိမ်းတဲ့အချိန် 5 နာရီလောက်ပေါ့ဗျာ။ အော် နော်။ ဖြစ်တယ်၊ ဖြစ်တယ်။ နော်၊ သူ့ကို ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ shooting မှာ လေ့လာရင်းလည်းဖြစ်အောင်ပေါ့လေ။ ခွင့်ပြုပါနော်။ အဆင်ပြေတာပေါ့။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့။ အဆင်ပြေတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Nnan ni gaw ngai mung byin mayu sha chye nna, shanhte tsun ai chyu sha kam kau, hka, kam na zawn rai nga gaw, dai Ko Myit Ta she ngai hpe seng langai mi kaw mahkawn lu hkrawn hkra galaw yang, shi nan she sa shagrau rai bu si. I'll never let you see the way my broken heart is hurting me. I've got my pride and I know how to hide all my sorrow and pain. I'll do my crying in the rain. If I wait for cloudy skies, you won't know the rain from the tears of my eyes. You never know that I still love you so, though the heartaches remain. I'll do my crying in the rain. Dan rai, lani mi hta. ကဲ cameraman တွေ ready နော်။ Ready ပဲ။ အတအတ တလို့တော့ talking talking ဝင်။ ကဲ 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 စရအောင်။ လောဘကတော်လည်းပါတာကို လူတောင်ရော ဘယ်လိုလဲ။ ကျမတူမလေး လူတောင်ကလာအပ်တာနော်။ ဟုတ်လား။ မေတ္တာလေးကြည့်ပြီးမှ ကောင်းအောင်လုပ်ပေးပါ။ စိတ်ချပါဗျာ။ ကိုတူးနိုင်အောင်လည်း ကျွန်တော်စတယ်ပြောထားပြီးသားပဲ။ အတောင်တော်မ ဂရရှ်ကိုတူလူရော။ 你叔叔ရဲ့ငါနော် ဂရရှ်ကိုတူရဲ့။ ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ။ ကျမတို့သွားလိုက်ဦးမယ်နော်။ ထားခဲ့ပါ ထားခဲ့ပါ။ စောင့်နေ။ မင်းသမီးလည်းရောက်နေဆိုတော့ တခါလေးမိတ်ဆက်ပေးလိုက်မယ်။ ကဲလား မဝင်နဲ့ မိတ်ဆက်ပေးမယ်။ ကဲ နေဝင်လိုက်။ သူတော့ပြင်းနေပြီလား။ မပြင်း။ မော့ပြသောက်ဖို့အတွက် ဘီယာယူလာတယ်။ ကျမမသောက်တတ်ပါဘူးရှင်။ မသောက်ပါရစေနဲ့။ မသောက်လို့ဘယ်ဖြစ်မလဲ လူတောင်ရဲ့။ မင်းသမီးဆိုတာက စရိုက်မျိုးစုံတတ်မှ လူလည်းသဘောကျတာ။ ပြောပါ သောက်စေချင်လို့။ ထောက်လိုက်ပါ။ နည်းနည်းလောက် ထပ်ထည့်ရအောင် လူတောင်။ နည်းနည်းလေးပါ၊ နည်းနည်းလေးပါ။ ကျွန်တော် ခေါင်းမူးတယ်။ ခေါင်းမူးတယ်။ တအားမူးနေတာ။ ဩ၊ ပင်ပန်းနေလို့ထင်တယ်။ ခဏလောက်နားရအောင်လေ။ မူးမှာပေါ့၊ ညီမလေးရဲ့ မူးမှာပေါ့။ ကိုကြီးခန်းထဲမှာ ခဏလောက်နားလိုက်ပါနော်။ လာ၊ ကိုကြီးပြပုံပေးပါလား။ ဖြည်းဖြည်းလေးထ၊ ဖြည်းဖြည်းလေးထ။ ပြုတ်ပြက်ကြတယ်မို့ ဖြည်းဖြည်းလေးထ။ ဖြည်းဖြည်းလေး၊ ဖြည်းဖြည်းလေး။ ရှင်လူယုတ်မာကြီး၊ ကျမဘဝကို ဖျက်ဆီးလိုက်တယ်။ ရှင်ရက်စက်လိုက်လား။ ငိုပါနဲ့ လူတောင်ဟာ၊ မငိုပါနဲ့။ ရှင်တော်တော် အကြမ်းဖက်ဆန်တဲ့လူပဲ။ Dai zawn re ai, ngai mung kaning n chye di sai, shi hpe myi di let la kau sai. Le hte le, shi na lam ni chye wa, dai lasa si na myen la wa gaw, hpa bungli mung n chye galaw, lau ban zawn zawn, hpa zawn zawn, masu chyu masu sha, ngai mahtang she shi hpe mahkawn hkawn nna bai tam jaw sha, dai chyeju pyi ngai hpe n dum, ngai hpe pyi naw gaw. ကိုမြင့်သန်၊ ကျမ သီချင်းသွားဆိုတော့မယ်။ ကားသွားငှားပေး။ ဒီနေ့တော့ မသွားပါနဲ့လား လူတောင်ရာ။ ကိုလည်း သူငယ်ချင်းတစ်ယောက်နဲ့ အလုပ်ကိစ္စချိန်းထားတာ ရှိသေးတယ်။ လူတောင်သီချင်းဆိုပြီး ရှာတဲ့ပိုက်ဆံလည်း တို့နှစ်ယောက် စားမှမလောက်ပဲကွာ။ စားမလောက်တာလဲ။ ရှင်ကျမရှာတာပဲ မျိုဆို့နေမှ။ ရှင်သွားမငှားပေးနဲ့၊ ကျမသွားမယ်။ အိုး လာပြီထင်တယ်ကွာ။ ရှင် ရှင်ဘယ်သူလဲ။ ညီမလေးတို့ ကျင်းတော့ အခုပေးပြီးသားပါကွာ။ ရှင်ဘာစကားပြောလဲ။ ကိုမြင့်သန်၊ ရှင်ဘာလုပ်တာလဲ။ ရှင်ပြောလိုက်လား။ Shing rai dai Myen la wa lata kaw na hprawng pru wa nna, kaning mung n chye di, gara de mung n chye sa ra na, rai nga yang, ndai Yangon kaw na hpung masha ni ngai hpe woi lakawn la nna, ndai Hkristan ginra de du wa she rai gaw, ningmai nang gaw ngai zawn hpa rai n hkrum sha yang, lu wa mat ai, grai she rai sai. Nye prat mung, shabai la n lu, hten mat ni ai. Aw, ngai mung, ningtawng zawn, kanoi she dut sha katut na rai nga i. Ngai gaw, shanhte hpe kam she kam, ngai kam dik ai ni wa, tinang amyu hpe tinang dut sha ni she rai nga i. Hkrit dik mat ni ai, hkrit dik mat ni ai. Nang wa i ya shi wa ning nu e, tu masha ni ya a hpe lup. Hpa da, anu a bawt ri da. Tu lup wa kawng de wa yu su. Ba mai re sama anu hpring yu ra ga hkam na le. Kanu machye shaloi pyi kadai nga me, sa sa. Pyi ya wa sai, su su si yang gaw, mi di gaw, n dum ja re nga hkawm kanu e dum ja re nga hkawm. Ya le hkam su si gaw. Ya wa ne hkam su si gaw. Sa sa sa. Pyaw hkawm de hkawm hkawm hpe mung mu i, kanu hpe n dum i. Ya wa me, ya wa me, hkam su le. Sa, sa, sa. Hkam su hte mai nang. Eli, Eli, ya pyi naw gaw myen di he n lawm wa nga taw, anhte mare kahtawng shayuk hkyen da nu ai. Rai nga, rai nga, gaw hkam su. Gang kam ai numsha ni, ya nye kasha hte mung gara hku mung myit n hkrum lu ai. Nang zawn re ya myen di lawm wa sai gaw, gara hku mung myit n mai hkrum sai. Nam makyin she tam ya na re, nang zawn re hte gaw, gara hku mung n jaw sha lu ai. Num Wunpawng myu shayi jahpoi ai Jinghpaw num kasha, maga n kap ai. Nye kasha hte gara hku mung e n yu ma, nang e numsha hpe shung mada yu, shung kayin yu, matsan shung tup. Wa hpe pyi matsan n yu wa ne, hkam hte shing gaw. Ni na sai gaw, kadai hpe mung kam hpa na n nga sai. Ndai si mat ai hpe kaja ai. Hpa myit hkum kaji, mai, dai zawn e, anhte ni gaw, naw chye hkrap ai, naw chye yawn ai gaw, kaja ai ga re ai. Masha gaw, n chye yawn na, n chye hkrap na she tsang ra ai gaw, chye yawn ai, chye hkrap ai gaw, asak hkrung ai ngu ai lachyum rai nga ai. E, n matsan dum chye ai myit, n hkam sha chye ai myit, n nga sai yang gaw, kaning re ai masha kaba galaw law, kaning re ai shara kaw dung dung, ja lung hten hte galaw da ai, hpun kawa hte galaw nna si ja da ai, sumla hte bung nga ai. Ning mai e, masha gaw n-gup atu nga dingsa, matsun taw nga na re. An hkawng mung, masha tsun ai baw, n kaja ai amu bungli galaw kau saga ai gaw e. Masha gaw kaja ai, n kaja ai amu bungli hpe chye yu ai. Dai majaw, lani mi hta an hkawng mung, masha yawng gaw, aw, masha kaja rai nga hka ngu, mu mada hkra, kaja ai amu galaw saga i? Hpa mung kaja ai amu nga ai ma. E le, ya an hkawng ndai hku katut sha ai mung, hpaji re n kung kyang ai a majaw mung rai nga ai. Dai majaw, anhte ban prat hta n lu galaw timung, naw kaba wa na ma kaji ni hpe shagung shapan na bungli galaw ga i? Ru yak ai mungkan ntsa hkawm ten hta wa, lu hte hkrum n lu sa hka, ba hte mung ngai hka. Sak hkrung lai wa shara maga, anu chye daw ngai, kaning tinga lamai lapyen hte. Oho, mung hpe tingjan shang sai, ya ten hta, anhte a ningkau jan htoi, hpu sawm ai nampa. Nye ba mung aten du na Karai Kasang moi la mat wa ai shi re. Amai hte Kuring a shawng lam prat a matu sha myit saga yaw. Aw, ngai jaw da, manu ndan ai hpaji hpe pyi shi ya jahkrat naw lang da i, ngai gaw. Kuring e, mai mi na sai. Nye a matsat shaprat ai prat hpe, Kuring a san seng ai prat de n gwi shang nga nu ai. Amai hpe Kuring chye na ya nngai. Kuring e, gara hku mi n mai byin na sai. Amai hpe teng sha tsawra ai wa, dai lam ni hku chye su. Amai naw rai wa sa lu. Mung hpe tingjan shang sai,